Hnub no rov qab tuaj saib nyuj na. Hnub no nyuj puv kawg lawm na. Muaj zaub, puag tom muaj zaub nyuj puv kawg na, ua tau nyom ces nyuj noj nyuj puv puv. Koob kawg na, saib nej puas nyiam na, nyiam los mloog tau kuj muaj na. Pab no tsawg na, pab no yog 18 20 tus xwb pab no. Yog lug tom no, lug pab tom no. No, nyuj, tab tom muaj zaub kiag nyuj puv puv lawm. No ib tug maum ntawd tab tom tshov na, peb saib puas cab mus cais txiv na. Ib pab nyob rau lub tshav sab nraud na, pab ntawd kuj coob yam pab no thiab. Pab ntawd ib nyuag loj zog, pab no kuj zoo nkauj kawg, muaj zaub na. Nyuj zoo nkauj kawg nkaus. Leej twg nyiam los nug tau coj mus ua niam nyuj tau. Tus xyuas no zoo nkauj na, tus no nyob tom muaj ib tug kwv xwb na tus no. Xyuas no zoo nkauj. Tus niam muab cab rau lub tshav sab nraud lawm. Zoo me nyuam heev na, tus niam txais tau cov me nyuam los zoo nkauj tus xyuas. Tus xyuas tus no, no ces tib co maum thiab cov me nyuam xwb, tab tom muaj tus nyuag dub no thiab tus dawb puag tom, tus dub no thiab tus dawb tshwm puag tom nraub qaum rau tus ntawd thiab. Nyuag loj zog tso ob nyuag heev no caum xwb, muab cov heev loj cab tas. Ua tau zaub no zoo no puv nyuj. Saib ces nkaus hav nroj xwb na, zaub no zaub tshiab xwb, nyuam qhuav xyoo no nroj tseem zoo zoo. Pob pem roob ntau plaws pem zaub. Cov maum no yog cov maum me xwb na, cov maum loj muab cab rau ib lub sab nraud tag na. Tib co me nyuam xyuas niam nyuj xwb.